Coret. Udah mulai. Bang, tumben lu kagak sebat ngerokok. Kagak gua rokoknya ginian, Le. Apaan tuh? Rokok zaman sekarang lu mah enggak biasa, lu batuk lu kalau nggak biasa. Jangan amat lo. Yang ditiup bukan? Sedot lah Oh, rokok sedot. tiup. Kirain ditiup. Widih. Bang. Anu, tiba-tiba perut gua mules ini. Balik lu gua ya. Ngantongin batuknya, ngantongin batuknya. Buset, emang kayak bocah ketemu batuk. Sini aja belakang pohon tuh. Lalu ngintip lagi. Enggak gila. Ya. Berani kan lu? Ya berani lah gua mah. Wah, yuk. Lu balik lihat mana? No. Ya, balik gua ya. Lu lihat mana? Itu, belok kan. Mau diantar ya? Kagak usah. Le. No. Ini kan lo sono rada anteng, sono mah rada serem lu. Ya cuma Emang sih agak dekat, jauh, cuman ya. di sini Ah, mah muter ono mah gua keburu berak di celana gua kalau sono mah. Lu berani emang. Berani, yaelah. Ya udah, hati-hati aja lu. Udah, hati-hati ya. Ya. Si Tile berani nggak tuh? Bocah laguan banget itu bocah tuh. Sekarang sosok beranian. Biasa takut itu sama kayak lu, parah. Tapi nggak tahu sekarang tumben berani tuh. Ya mudah-mudahan aman aja dah. Tahu, padahal tempat situ mah kan rada gimana gitu. Itu mah. Ya, tapi gua mau orang sini, gua mah biasa aja kalau lewat situ sih. Jangan Nah, dia, lu. gua juga takut sebenarnya mah. Lu mah sama aja 11-12 sama Tile. Lah gua mah orang sini, udah biasa gua mah. Sekarang gua ketemu gua ajak ngobrol. Kenapa? Nah, iseng kenapa ini masih rame, tenang aja ada gua. Kayak ada yang merhatiin. Ya ngadi-ngadi lu. Malah ada matiin kagak ada tuh. Belum. Udah nyantai aja. Udah nyantai. Enggak ada. Mang. Lu iseng apaan sih yuk? Enggak ada apa-apa. Langsung gue enak. Lu tahu nggak? Takutnya kita sendiri yang bikin. Oh gitu ya? Lah, iya, makanya tenang aja, enggak ada apa-apa. Emang sih. Santai. Terus apa yang apa itu? Elah, pakai ketinggalan lagi. Aduh. Tungguin, oi. Yuk. Tungguin. Ya. Aduh. Yang bener. Pergi, Bang. Ambil dong, ini mah belum apa-apa udah minum aja. Kalau nggak pengen kualat emang. Maaf dah. Semua ini dukun sakti main minum aja. Ada apa kemari? Orang galau, Bang. Iya, kenapa? Ceritain galaunya apa? Kebanyakan emang zaman sekarang kalau nggak galau, apa tahu masalahnya banyak banget. Pas saya kalau di TV ngelihat kalau dukun pasti rokoknya kretek mah. Ya kan sekarang kan modern lah, sekarang Mbak bikinnya juga repot ngelincingin tinggi-tinggi, jadi beli langsung jadi. Iya. Udah ada apa nih datang kemari nih? Jadi gini Mbah, saya itu lagi kena musibah. Iya ketahuan, mukanya juga muka banyak musibah, udah ketahuan.